Kemana ini ya? Wah, di mana ini? Bujuk buset dah. Orang ada yang ngajak ngopi apa ini ya? Pengen buat ngopi ini. Si Telo, si Paul pada kemana ya? Gak pernah kelihatan tuh bocah ya, batang hidungnya. Kangen kan gue pengen ngopi sama dia. Ah. Buset deh, ada yang manggil. Mana orangnya ya? Kok kagak ada orang yang manggil? Parah pisan. Sono kali ya orangnya. Siapa sih itu yang manggil-manggil ya? Kong Jiung apa sih? Kong Madun apa ya? Ah, Kong Jiung kali ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya. Kemana aja lu? Apaan sih? Kan saya kelas dari rumah Mbak Ngongkong. Lu budek kagak baik-baik ya? Makan budek aja. Gimana? Bukan budek. Gua budek, gua bilang bukan budek. Jadi lu ngopi. Ya apa udah? Gua kan nanya, lu nyarap kagak. Gua nanya lu mau kagak. Kopi kemana? Kopi apa lu? Kopi susu. Kopi apa lu? Lu sini lu di Korea. Ya. Ini. Ini tadi ya. Kopi. Kopi. Nah. Kirain topi. Apa ya lu kalau ngomong kopi ya? Dari dulu mah kagak baik-baik. Apa aja? Lu. Makan juga. Ayo, gimana? Pusing gue. Kok nggak sih kok? Kayak bahagia banget hari ini. Kesal gue ngelok. Orang dibilang kopi. Teh, kopi dua. Teh lu kopi kan? Hitam ya teh? Atau hitam. Teh apa? Yang buah-buah sisir apa sih itu namanya? Sisir apa? Sirsa. Sirsa satu. Teh lu mana aja di? Lama ya? Udah baik. Baik kan lu? Baik ya. Budak lu lurusin tuh. Apa? Budak lu ini kuping. Di rumah nggak masak gudeg deh, adanya jengkol, pete. Gue nggak nanya lu masak gudeg, lu sarapan agak pusing gue nawarin lu kopi. Lu udah ngopi belum? Kalau belum. Nah, iya. Gimana kabarnya? Udah baik. Di Telo. Ya. Ada lagi tuh yang satu lagi. Di Telo kayaknya habis kecemplung di got tadi ya, mukanya pada hitam. Ah, lu yang bener lu. Nah, tadi barusan ketemu. Ah, gua kagak pernah ketemu kan. Gimana itu kan? Jadi dia lagi main TikTok, yang ini. Dia mundur-mundur, ada got. Cemplung dah tuh di got. Kok kopinya panas. Oh iya, kok, kan kok. Sangat enak, tuh ada baru pisang ya. Pisang ini kok? Iya pisang. Kirain tempe. Ntar tawanya habis goreng. Budak kok dia kok. Oh budak? Aduh. Sampai nyambung kalau lu ngomong. Jangan dong ganteng-ganteng masa budak. Wah, mantap. Aman. Dia doain cepet bisa ya? Iya. Oh, amin. Emang lu siapa? Hah? Jeroman ya? Iya. Kan belum lamaran deh. Gimana sih? Ini minum nggak? Udah, ini minum nggak saya. Minum, gue suruh minum dari tadi kan lu. Gue pegel-pegel lu ngomong sama lu. Ya. Ini rasa strawberry deh. Bagus dong. Ini ya lu mau tahu. Ini RS. Kok warnanya bening ya? Mangga mau dimerahin. Gimana? Nah, di sengkuang. Mintain singkongnya. Puluhan mana ya? Cebanan. Puluhan. Lu gimana kabar lu, Di? Lama ya nggak ketemu ya. Kemana aja lu? Jadi saya ke rumah RT mau nyalonin jadi lurah. Cuma terbalik. Lu kenapa yang nanya lu dari rumah RT ke rumah Pak Lurah? Wah, gua tadi Gua tanya lu selama ini kemana? Apaan? Kemana? Nih, lu jalan nih. Kemana lu? Oh, kemana? Ah, nanti kamu. Habis ini ada acara, jadi saya nggak sempat kemana-mana. Lu ditanya ke Dewi. Siapa? Dewi. Si itu. Si Dewi. Oh, lah. Si Dewi. Lu kalau perempuan aja lu. Ya udah gimana? Punya Roma mah udah tua deh. Sama babe pantes. Oh gitu. Iya. Terus gimana? Antar dulu. Kemana? Jangan sama dari rumah lu itu gimana? Ada kabaran. Iya. Dari rumah gue dulu tuh dulu kan lu pernah ke rumah gue lu. Iya. Nah, itu kemana? Kemana ya? Oh ini. Iya Haji. Iya, Haji lu. Iya. Kapan? Hah? Kapan? Kapan-kapan? Enak nih. Bisa kapan ya? Apa tahu ini kan? Iya, apa namanya sih? Padahal rasa tempe. Lu aja itu, lapar. Lapar. Makan doang. Lu nggak makan? Habis ini ngambil. Sekarang kegiatan lu apa sih? Kegiatan lu. Kegiatan lu. Ini, apa namanya? Ini lagi tes swab. Ini di tes swab dulu. Oh, hidung lu. Iya. Kalau juga itu mana? Bang, Jam 10.30 nih. Mana sih lu? Beda jam dulu. Jam 10.30. Iya, gua tahu mau kemana lu. Biasa kerjaan ini. Cara. Oh, gitu. Ya, pamit ya. Ntar lu jangan lupa rumah gue ya. Jam berapa? Entah kapan lu sempet, kapan lu Oh, sempet. ya. Ya. Siap. Ya. Doain ya, Om. Iya. Om, belum bayar. Assalamualaikum. Aduh. Dasar lu masih budak. Ah, bayar dulu deh. Kalau gua emang kangen sih sama dia, tapi kalau udah kena budak, kerjaan gue ya gue bakal bilang bayar dulu. Teh, kopi atuh, Ah, 3.000, satu, 4.000, pisangnya tuh. ah jadi 8.000 kok. Oh gitu. Cepet-cepet banget sih, mau kemana sih? Kagak, emang lagi pengen ke kebun, lagi pulang dari jalan-jalan aja teh. Oh, tadi bukannya budak apa gimana sih Bukan kok? budak, kagak denger kok. Oh, kagak denger. Iya. Gak ganteng-ganteng kok. Ganteng doang. Iya. Kan pengen kita kenal sama anak kita tadinya tuh. Gitu ya? Iya, Ah, jangan dah. ganteng. Ribet, capek sama dia mah. Lo ngapain bener-bener Budak kagak ini. Nggak denger. Kagak denger. Ya Allah. Nah tadi aja kan denger ngomong kayak gimana. Iya sama dia mah. Kasian banget ya kok, padahal Eh, ganteng banget. Makanya kagak ada. Kayak yang demenin janda. Anaknya 5. Jangan dah kok. Iya. Aduh, kok, kembalinya kok. Kembalinya udah. Iya. Jangan Kembali. kok, nggak boleh. Iya, iya. Ada kapan-kapan kita balik Main lagi kok, Nek. Kita Doain ya kok lancar. Iya. Sama-sama. Mudah-mudahan, iya. Mantap deh. Amin. Kasih ya kok. Iya. Balik lagi kok. Iya, gampang. Oh, tuh yang tua kagak budak, yang muda ganteng-ganteng, budak banget. Masya Allah, ampun, ada aja deh zaman sekarang.